Nyob zoo na, no ces peb tuaj mus thaij movie na. No yog tias peb tus sponsor hu ua thaij na, peb lub koob thaij. No yog tus tseem kuai na. Qhov no yog ib lub hav xyoob, no peb lub hauv tsuag, peb quay phim na, ces peb thaij movie na. Qhov no ces peb twb thaij ib zaug ua ntej na, qhov no na. Thaij ces peb twb thaij ib zaug tsuas hais tias peb ua zaj hais tias nkauj hma na yom. Zaj peb ua nkauj hma no ces peb yeej ua kiag rau ntawm no ntag na. Qhov no ces yog peb tus thaij. Tus no yog peb tus txiv xeev laus ntag na. Peb tus txiv xeev laus ntag. Peb hla ib co dej hauv no tuaj thiab na, tom nej no ces dej ntshua ntshua ces dej nyob hauv no. Cov ces cov xyoob loj xyoob me muaj txhij muaj txhu hauv no na. Hauv no ntag na, muaj ib yawg tab tom tuaj tid tawm tid thiab na. Cov hav xyoob no ces nws yeej Txoj ko peb twb tau saib li thiab, ob txoj ko yog, ob txoj peb tsis tau saib ib qhov li. Nej ua ko, nej muab mus lawv tas nej puas loj das tib taub tau ko? Koj nqa os tuaj tsis nco qab, koj ho tsis nqa txhuv thiab ne, peb txhuv tas ho. Peb cov maiv tso tsis daum npais npai tas li. Ua las, peb ua las, ua koj ua xib hwb las. Koj lub mom ne, seb ib pliag Eej Huab tsis yuav mom lawm, muab mom rau xib hwb. Es twb yog koj ua ntej ne, koj xib hwb ne, peb tuaj ntsib koj ne. Kuaj koj ntej koj. Koj paub kuaj a? Koj ne, koj paub kuaj a? Ib pliag Eej Huab kuaj koj ntej, koj ib pliag ib chim cov hauv tsev sib deb deb kuv mam kuaj. Nkawd tuaj txhij txhua, koj yuav zis maiv sau los peb tuaj coob coob txog no ces peb hu, ib pliag mam ua, ib pliag mam ua, kuv hais lus ua ntej tso. Hu koj yawg, nej cov nyob qhov no ntag las, koj mam li peb coob heev li na. Nyob ntawm kws ko, nyob hauv daim ntawv nyob sab khau ne. Koj muab ua hmoov rau na, koj muab tso ua rau nws, koj kom ua hmoov rau, koj muab tes tub cov hmoov coj los so mas nws thiaj yooj yim. Kuv tsis thaij MV na, thaij movie na, kuv thaij film, quay phim na. Tuag kiag lawm. Peb pleev txhwb txhwb na. Coob heev. Tus yog peb tus xib hwb ntag na. Es nej ib pliag nej puas mus nram hiam na? Nej ncaws lawv dum Viettel los? Paj Neeg na, peb txoj fij no muaj lub npe hais tias Pam Hwj Huaj no na yom. Tus pam Hwj Huaj ces yog tus no ntag na. Yog peb tus xeev laus no na. Pem no ces yog peb pab tub Nas Ej Thaj Ej na. Cov ntawd tus ntxhais ntev luaj li yom. Hauv tsuag kuai mas yeej hav xyoob hav ntoo li no los xwb no na. Ces pem no tseem ua hwj txwv na. Tus no yog peb tus xib hwb no na. Tseem ua hwj txwv na. Sij hawm ces kuv thaij no xwb no na.